Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynar. Qırımda qaveni künde bir qaç kereler içmek adeti olğan. Evel cezvelerni yasağan baqırcılarnıñ sayısı çoq olğan. Bu ananelerini devam etken ustalarından biri bugün Bazarçıq köyünde yaşağan Refat usta Qurtveliyevtir. Biz onnen bir cezve yasacaqmız. Refat Qurtveliyevniñ esas işi, bediy maden işlevi. Lâkin o, bir tek madennen degil de, başqa malzemeleri ile çalışa. Meselâ, taş ve ağaç. Azbarda ve evde er şey Refat beyniñ elinen yapıldı. Ocaq, taşta kesilgen yazılar. Refat bey ağaçtan da ustalıq ile çeşit eşyalarnı yasay. Soñki göñül işi ise baqırdan cezveler yasamaq oldı. Bu cezvelerde pişken qoqulı qave dersiñ başqa, daa lezetli ola. Vystavkalarğa çıqqanda soñ ne Mamut ağanen körüştik. İ Mamut ağa körsetti bizim şey nasıl ola işte, bizim formalarımız nasıl ola, resimlerini körsetti, nasıl sapları ola, añlattı nasıl olacağını. Başladım bunen çalışmağa. İ endi özüm de begendim bu formalarnı. Amma başta siz körgenim kibi, mına böyle gülçiklernen ne, bu kibi şekilde yapqan ediñiz. E, e. Nu, çoqusı buna endi ne özüm eteyim. Bu özü de eto klassika deseñ olacaq buna. Refat ağa, cezvelerden ğayrı siz şekerlikler de yapasız, e? Şekerlikler, e. Bağırnı alğan soñ ne vot kelişi, onı alıp yapayım. Bular da çeburekni tutmaq içün böyle. E, maşa. Ve çığırıqlar mutlaqa. Çığırıq, e. Em küçük, em balaban cezveleriñiz bar. Asıl da olarnı yapmaq işi de ne qadar vaqıt ala? Bu cezve degeni bir beş-altı künçe mümkün yapma. Vdahnoveniye kelse, onı yapaysıñ. Gece de alıp yapaysıñ. Mına bu çikankalarnı qaldırayım eto gecege. Gece dep aqşam üstü. Aqşam üstü televizornıñ qarşısında yapayım bu şeylerni. Kündüz endi başqa nelerni, saplarnı yapayım, svarkasını yapayım, nu, cıyayım bularnı. Bu örneklerni de siz qaydan alasız? Ögrendiñizmi bu işni? Yoq, ögrenmegen edim. Men yaşlıqtan özüm resim yapayım. Demir olsun, tahta olsun, taş olsun, bir böyle bir avesligim bar. Bir taşnı körsem, bundan, a, bu taştan bir şey yaparım deyim, neteyim. Ağaçtan da çoq mına mümkün yapma, çoq şeyler. Ona vaqıt kerek. Refat ağa, men bilgenim kibi, siz cezvelerge adını da beresiz, öylemi? E, episi cezveler bar. Böyle cezvem Bazarçıq degen eto cezve de bar. Bu, mına bu, bunıñ nesi Bazarçıq. Amma bayağı balaban Bazarçıq. E, bu bir litra yüz gramm şöyle alğan bir ne cezve. Bu da bundan da ğaliba balaban, Bu da bundan da büyük, e. Bu bir buçuq litre alğan soya. Toylıq içünmi? Toylıq. Bir Saqtan bir harbabaçıq kelgen edi Hıdırlezge. O dedi, balam, maña balabanca cezbe kerek. Men deyim, menim yoq cezbem, men bir kelecekke yaparım, dedim. Endi bir körüşsek, belkim begenir bu cezbeni. Refat ağa, ya sapları nege köre yapıla? Çünki men baqam, mına, misal içün, bazılarınıñ sapı, mına, bu olsun, onıñ sapı, ne deyim, sofrağa tiye işte, mına. Bazılarınıñ biraz yuqarığa doğru kete sapları. Nege köre yapıla? Bu eskiden bizim bölen cezbelerimiz edi. Bu sapları da uzun edi. Bu kömürge pişirilgen, bu kaminlerniñ içine pişirilgen qave olğan edi. Demirden olğanı bu eto, pek qızmay demir. Bu bağırğa baqqanda bağır pek qızay. A demir qızmay. Onıñ içün bu demirden yapılğan, uzunca yapılğan, şey o şekilde. Mında da ağaçnı da biraz qoştıñız. Mında ağaç uje bölen özü fantaziyam işte. Bu endi küçüçük dekorativ daa çoq, e, böyle. E, böyle suvenirniy deyim. Soñ bölen daa bundan da yıfaq soy şeyi bar. Qolaylıq ne yapayım, men, eto, men raatlanayım bularnı yapqanda. Aysa, endi bu qolay yapqan işiñizni de biz mümkün olsa baqayıq. Bizge de körsetersiz? Mümkün, e, elbette körsetirim. Usta cezve içün madenni kese. Sıfır sekiz millimetr qalınlığında olıp, o pek qolay kesile. Madeni yımşatmaq içün usta onı qızdıra. Baqır birden tüsüni deñiştire. Lâkin eñ soñunda azır cezve limon suvınen sürtüle ve kene qırmızı renkke qayta. Suvğa batırdıñız. Suvğa batırdım da. Şimdi bunı bir parça doğrulayım. Bu azır endi. Ya bu şeylerni siz mahsus bir yerden aldıñızmı, nasıl? Bu tokarler yapqan bu şeyler. Ne yengil çalışma. Bar öyle ustalar ağaçlı yapaylar, böyle onen çalışalar. Men demirge, naprimer, seveyim ne çalışmaq. O nemnoşko takoy eto havece. Endi bir bunı yapıştıralım. Mına bunen sıqtırayım, bu ne, şimdi svarka yapacağım da, bunu tuttıracağım, qaçmasın dep. Demir olğan şey, bu qızdırmağa başlasañ, başlay oynamağa o. Mına bir tarafını tutturdıq. Mına bu oldı. Doğrulama kerek. Bu şuma cezbemizin nesi? Tübü oldı bu. Neçün şuma? Şuma, şuma eto bu bizim ana-babam doğğan köyü bu. Barasızmı Şumağa? Şuma, e, mına bir toplaşuv oldı, bardıq. Aslı da pek güzel, Aluştanıñ eñ güzel köylerden biri. Qırım'ın er bir nesi dülber, a o çöllerin barıp çöllerce tursañ da pek dülber. O bir eki dost bar da, bir masal bar. Birisi yalı boylu, birisi ne u taraftan, Canköy taraftan, Qanun çöy taraftan. Soñ bu yalı boylu bu buna keldi da misafirlikke, dey, men saña bir derek berim, badem dereği, saçarsıñ dereğiñ olur, dey. Saçtı neme derek, bir beş-on yıl keçe, bu kedi oturdılar, soñ dey, men saña bir derek bergen edim, qana bu derek körünmey, dey. E, bıçtım taşladım, dey. Ne oldı ya, dey, çöl körünmey, dey. Alışqanım. Alışqanım da. Refat ağa, ya eger de misal siz, ne deyim, cezveni bir de bir örneklernen bezetmege istesiñiz, siz başta, mına bu yerde men körem, siz başta bu parçada bütün örneklerni yapasız, azırlaysız, e? Resim bereyim, bu neme, lekalam bar, men gece olsun, aqşam olsun, bu resimlerni özüm yapayım. Soñ bunıñ üstüne kâğıt qoyayım, tübüne kalka qoyayım, resim eteyim. Soñ çıkanka, mına bu menim nelerim bar, özüm yapqan nelerim, çıkanlar. Çoq vaqtını alamı, Refat ağa? Bu nasıl desem, deyik de, mına bu vdahnoveniye. Onı bir oturısıñ, uje barmaqlar ağrıy, çıkan uje daa tutıp olamaylar. A içinden bunı bitirmeye isteyim, men onıñ soñunı körmeye isteyim. Mına bu cezbeni pek isteyim yapmaq. Vot do togo onı begendim men. Böyle cezbe yapqan edim, no bu şekilde yapmağan edim. Vot s takoy eto çeşuyoy imенно, s takim nosikom. Onı bitirmezsiñ. A, eto, vaqıt olmağan soñ bu turi. İ o birinci oçeredke desem olacaq bu işte. Er birine özüniñ vaqtı bar. Öyle cezbeler bar, olarnıñ aylarnen yapqan soyları bar. Öyle soyları bar, üç-dört künce yapqan soyu bar. Endi tepesini azırlaycaqsız, Da, e, şimdi tepesin. Bunda bir nesi bar, bu bizim ustalardan qalğan bizge neler, bu nesini yapqanda, bu stıkı art tarafına olacaq. Mına böyle, mına bu burnu, bu burnunıñ qarşısına, artına bu olacaq stık. Bu endi töpesi. Mına şimdi baqayıq nege stik. Stik artına olmağa borclu. Mına bunı bir parça kesmeye mümkün. Ya siz böyle ölçemeysiz de, közüñiznen körgeniñiz kibi yapasız. E, endi men bileyim je, priblizitelno ne qadar kerek netmeye. Mına şimdi bunı, bunı ölçemeye kerek. Şimdi bir razmer almağa borclu. On santimetr, on beş millimetr. Aha. Er bir tarafları böyle olmağa borclu. Vot priblizitelno gde-to böyle. Böyle işte. Şimdi bir tarafını prihvatka etmek kerek. Böyle bu qalın tarafı qızdırmaq kerek. Çoqça. Eger birinci azırlağan parçamıznıñ qalınlığı Sıfır sekiz millimetr qalınlığında olsa, bu parça bir millimetrden qalın baqırdan yapıla. Burnuçığı mı şimdi yapılacaq? Şimdi bunıñ svarkasını yapmaycaqmız, bu prihvatka. Soñ burnunı cıyğan soñ, endi neme prihvatka yapılacaq. Bu svarka yapılacaq. Fat ağa, ya bu ustalıq, o asılda sizge kimden keçti? Bu ustalıq men özüm nettim. Bizde Yoq edimi? Yoq edi ölen adamlar ne yapqan. Bar edi bir eniştemiz, Alla rahmet eylesin, o yapqan edi. Onıñ cezbeleri bar. Mına bu onıñ yapqan cezbeleri. Mına forması, başlağanda bunıñ formasını bundan yapqan edim. Mına bu, o daa belki Özbekistanğa, bu Begavatqa yapılğan cezbeler. Bularnıñ balaları maña berdi, bu bağır de, bu latun. Svarkasını yapsam, bu balalarına berip, balaları bunen qullanacaqlar, Alla qısmet etse. Mına bu eniştem yapqan cezbeler bular. Soñ bir adamnıñ evinde körgen edim bu cezbelerni, aves oldım. Men de cezbe isteyim yapmağa. Vobşe, men öyle bir ne hastalığım bar, bir şey körsem, begensem, başlayım onı netmeye, ille de soñuna barıp ne çıqacam men. Bu endi tutturdıq. Bu endi oldı. Mına bu şekilde. Bu endi bugün keçti. Eski cezve yapalım. Bu doğru olmaycaq da, atikaran. Neme, aylandırıq takoy, nemnojko krivoy. Siziñ üç qızıñız bar, torunlarıñız da barmı? Üç tane torunım bar. Üç tane oğlan torun bar. Oğlan torunlarıñız, maşallah. Olar kelse, men dünyanı unutayım. Olar kelse, maña raatlıq. Olar da qarbaba, biz de yapayıq deylermi? Olar mına bir afta oldı ketkenleri, dün de telefon açtılar, bugün de telefon açay. Qarbaba, sen qaçan keleceñ? Refat ağa, torunlarıñızdan birisine mına bu işni ögretmege ister ediñizmi? E, ne tolko torunlarğa, koneçno. O avesligi olsa, o avesligi olmasa, onı ögret, ögretme, o yapmaycaq. Eñ müim insanda ne olmaq kerek, mına bu işni sevmek içün, bunı yapmaq içün? Bilmeyim, terbiye, naverno, bu bir qoranta. Babam ne, Alla ramet eylesin, stoler işleri yapqan edi. O bir iş yapsa, bir temiz yapar edi. İ öyle ne, kaçestvennıy yapar edi. İ men onı körer edim. Menim babam meni alıştırdı böyle işige. Bir işiñ yapsañ, temiz yap, i de böyle yapıp da küldürme adamlarnı. Alla ramet eylesin. Mana böyle uzun burnuçıq olacaq. Cezveniñ tübü yapıla. Cezveniñ tübüne usta tamğasını qoya, soñra ise tübündeki parçasını cezvege qaynaqlay. Cezbeniñ eto svârkası bitti, endi su qoyıp baqacamız, aqmay. Aqqan yeri olsa, yine tutturacamız. Cezveden suv aqmağanında emin olğan soñ, sapı tutturıla. Usta demirden azırlağan sapını cezvege köre qıyıştıra. Sapını tutturmaq içün teşik yapıla, mıqlar da mahsus yapıla. Soñ körüne ne qadar kesilecek. Temizlep qalaylansa, soñ ihavesini de mümkün içme. Limonnıy kislota degen bir şey bar, bunı suvnen qarıştırıp, bunı qaynattırmaq kerek. Bir on, on beş daqqa qaynatırsıñ, o qıp-qırmızı oldı. Bu bütün bu qara şeylerni toplay nete. Soñ azır nege qalaylama. Soñ qalaylama bu nege gorunğa da ne kömür taşlap, mümkün qalaylama bu. Soñ qalaylağan soñ yine uje çis tarafını neme limonnıy kislotanen temizleney, soñ yapay patinirovaniye. Onı da silgen soñ bir sutka turiy, soñ salqın suvnen yuvulıp, qavesini içmege mümkün. Maşşalla sizge. Refat ağa, asıl da mına siz öz istegen, sevgen işiñiznen oğraşasız. Göñül işiñiz. O yapıldımı ya da ileride bir şey yapmağa isteysiz? O, yaşayış bitmegence soñ ğaliba olay ne bitmeycek o. Refat ağa, Alla sağlığıñıznı bersin. Cümleni bersin. İlham sizni terk etmesin. Ep böyle acayip işler yapıñız. Sergilerde olarnı körsetiñiz, ep ileri ketiñiz. Ve inşalla siziñ artıñızdan da kelecek ve bu işniñ ustalığınen ögrenecek insanlarnıñ sayısı da ep artsın. Alla, Alla yardımcı olsun episine. Menim de bir yardımım tise, men de yardım eterim. İstegen adam, yapmaq istegen adam, bir aqıl tanışmaq istegen adam, men berim, ne bileyim, işte. Alla razı olsun sizden. Alla epimizden razı olsun. Amin, ya Rabbi. Refat ustanıñ sırını men sizlerge açayım. Ögüñizge maqsat qoyacasız. Çoq, em de çoq areket etecesiz, çalışacasız. Amma eñ esası da işini güzel yapmaq içün oña öz göñülini berecesiz.